Bolehkah ibu hamil dipijit atau melakukan pemijatan pada area tubuhnya? Nah, boleh apa tidak sih? Apakah akan berdampak bahaya pada kesehatan ibu dan juga janinnya? <Sukur> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Bidan Irawati masih di channel Bunda Bidan Irawati. Apa kabar bunda-bunda semuanya? Semoga sehat dan selalu ya. Jangan lupa selalu tersenyum dan semangat. Langsung saja Bunda Bidan Irawati akan menjelaskannya. Jadi Bunda, jika usia kehamilan Bunda masih di bawah 37 minggu, itu boleh-boleh saja melakukan pemijatan pada area tubuh Bunda, asalkan tidak boleh memijat di area perut Bunda dan area payudara Bunda. Ya, jadi yang harus dipijit itu area selain perut dan juga payudara. Karena kenapa? Jika Bunda memijit area perut dan juga area payudara, nanti akan dapat menimbulkan tanda-tanda persalinan, akan dapat menimbulkan kontraksi atau kram perut, dan juga akan menimbulkan keluarnya flek darah atau lendir darah, atau bahkan akan membuat pecah ketuban sebelum waktunya, atau KPD ketuban pecah. Ini, nah, untuk menghindari hal tersebut, Bunda biar lebih aman untuk melakukan pemijatan selama masa hamil. Pijitnya harus dengan tenaga pemijat itu yang profesional di bidangnya, ya, yang sudah bersertifikat. Walaupun Bunda memijitnya itu pada tukang pijit atau pada dukun bayi, misalkan itu boleh-boleh saja. Asalkan setelah dipijit, itu tidak menimbulkan efek kram perut dan juga keluaran di darah atau keluar cairan ketuban. Asalkan pemijatannya perlu diingat, tidak boleh memijit area perut dan juga area payudara. Sebenarnya, banyak sekali titik-titik yang dapat menimbulkan kontraksi, seperti titik pada pergelangan tangan, kemudian pada kelingking jari kaki, kemudian pada di atas uh, mata kaki bagian dalam. Nah, seperti itu. Sebenarnya, masih banyak lagi titik-titik akupresur yang dapat menyebabkan atau menimbulkan kontraksi ketika ditekan, dipijit, atau diberikan rangsangan pada titik tersebut. Nah untuk itu Bunda bagi Bunda yang sekarang keluhannya capek-capek pegel-pegel seluruh badannya mulai sekarang boleh dengan cara yang alami dulu banyak minum air putih kemudian sering melakukan uh, olahraga yang cukup kemudian juga harus rutin berjemur sinar matahari pagi makan banyak buah dan sayur minum vitamin hamilnya terutama yang mengandung kalsium dan vitamin D3 ya Bunda Bunda, jadi bunda harus menjaga baik-baik daya tahan tubuh bunda, supaya bunda tidak merasakan keluhan begel-begel dan tidak sampai bunda melakukan pemijatan. Tapi jika memang bunda uh, nyamannya itu dilakukan pemijatan, itu boleh-boleh saja, asalkan tidak menimbulkan keluhan yang tadi bidan Irawati jelaskan, dan tidak dilakukan pemijatan di area perut dan juga area payudara. Namun, jika di usia kehamilan, Bunda sudah 37 minggu ke atas, itu juga boleh dilakukan pemijatan. Jika Bunda memang keluhannya, itu sudah merasa tidak enak, badannya sudah pegel-pegel semuanya, dan Bunda memang nyamannya atau terbiasanya dilakukan pemijatan, itu boleh. Kalau lebih aman, seperti tadi, boleh dilakukan di tempat terapis yang khusus untuk memijat ibu hamil yang sudah bersertifikat. Karena yang bisa merasakan respon dari tubuh bunda itu adalah bunda sendiri Jadi bunda harus diperhatikan reaksi tubuh bunda itu bagaimana Apakah setelah dipijit itu semuanya bertambah baik, bertambah enteng, tidak begel-begel lagi Atau malah setelah dipijit itu timbul kontraksi, kemudian timbul flek darah atau sampai keluar cairan ketuban Nah selama ketiganya itu tidak ada, tidak terjadi, tidak bunda rasakan itu aman Aman saja jika dilakukan pemijatan, asalkan tempat pemijatannya itu di area yang tepat dan tidak memijat area perut atau area payudara. Kalau mau memijat area payudara itu bagusnya ketika sudah uh, trimester ketiga yaitu di usia 37 minggu ke atas karena di mana usia tersebut bayi sudah siap lahir dan ketika uh, payudara itu dilakukan pemijatan atau dilakukan sentuhan itu biasanya reaksinya akan menimbulkan kontraksi ya mulai sekarang bunda harus diperhatikan baik-baik kesehatan tubuh bunda dan juga bunda juga harus memperhatikan kondisi dari didik bayi bunda hasil USG nya seperti apa hasil lab darahnya seperti apa harus dilakukan kontrol secara rutin, periksa hamil secara rutin dan kemudian cek laborat secara berkala oke bunda cukup sekian yang dapat bidan irawati sampaikan pada kesempatan kali ini, kurang dan lebihnya bidan irawati mohon maaf wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dadah